Allez, aujourd'hui, on va brasser de la bière. Mais pas n'importe laquelle. Compressage à la masse. Donc maintenant, il s'agit de faire monter l'eau à 75 degrés. Grâce à notre outil magique au feu de bois. On voit les flammes là-dessous. 75. Allez, on va passer à l'empâtage. Le but de l'empâtage, c'est de garder le mou à 65 degrés pendant 1 heure. Pour régler la température, on peut bouger la casserole sur le feu. Parce que là, c'est plus chaud et là, c'est moins chaud. En attendant, vous avez le droit de boire une bonne bière. Et là, ça fait 1 heure. Et maintenant, on va rincer les drèches avec une eau à 77 degrés pour récupérer les enzymes, les futurs sucres. On va recharger le feu pour passer à l'ébullition. L'air est préchauffé en rentrant par là. Donc là on voit les flammes qui partent là, qui circulent sous la casserole et qui repartent vers l'évacuation, et il y a 0 fumée. Ça bouille. On va pouvoir enlever le couvercle pour que ça s'évapore. C'est l'heure de mettre du houblon. Allez, après 45 minutes d'ébullition, encore un petit peu de houblon et un peu de sucre de canne. Tchac. Bière au feu de bois. On verra ce que ça donnera. Allez, c'est l'heure du whirlpool et du refroidissement. À l'eau de pluie. Et pour refroidir, c'est comme pour le pastis. Le mieux, c'est les glaçons. On va attendre que ça redescende à 21 degrés. C'est l'heure du transvasage. Petit coup de levure. Petit coup de sirop d'érable pour le goût. Et maintenant, c'est parti pour une fermentation de 3 semaines avec un barboteur maison. Filtration. On rajoute un peu de sucre. On fait les niveaux. Et c'est parti pour une deuxième fermentation en bouteille. Dans 2 semaines, ça devrait être bon.